la source, lorsque le Tibre, roi des eaux occidentales, mêlait sa jeune arène aux flots tyrrhéniens, quand les ridans tombaient des monts helvétiens. Virgile, au large azur de tes plaines natales, curieux de la cause en ton désir d'enfant, tu cherchais le secret de leurs ondes naissantes, et d'où pouvait sortir le Mincius dormant. Sur les berges en fleurs des rives décroissantes, tu poursuivais la source, et tu trouvas parfois, au plus épais de l'ombre, au plus profond du bois, souriant de le front étoilé de pervenche, la Vierge dans sa main tenant l'urne qui penche. Tel encore, ô Virgile, en un monde nouveau, tu trouverais la Vierge à la source d'une onde qui, lorsque tu naquis, fut à peine un ruisseau, qui, depuis, fleuve immense, a fécondé le monde. Ô fleuve de la foi, d'où sont venus tes flots? Partons, partons pour voir si leur source est encore si charmante là-bas au pays de l'aurore. Plus loin qu'à Rome, Éphèse et Corinthe et Patmos, que le vieux môle ou Paul, secouant ses sandales, entra dans les hasards des mers orientales. Au-delà du Carmel, au-delà du Tabor, le flot nous conduira jusqu'à la crypte ombreuse, où l'anémone unie à la ronce épineuse, croît sous la vigne lente et sur les sables d'or. Déjà le flot expire en un léger murmure, une blancheur lointaine à lui sous la ramure. Quelle est cette fraîcheur qui nous pénètre ainsi? La source est près de là, nous sentons sa présence. Quelle tranquillité, quelle ombre, quel silence. Ô Virgile, regarde, une Vierge est ici.